26 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Arcangel Belga, asin Salvacion Solo. Buot magagom ki Judy Ann Kasim, 24 anyos, Daraga, taga Minalabak, Camarines Sur. Aki ni Melchor Kasim, asin Marivic Ramos. Ikaduwang tawag, Divino Francis Tendenilla, 34 anyos, soltero, taga Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Rafael Tendenilla, asin Norman Chokson. Buot magagom ki Maika O. Visaya, 22 anyos, Daraga, taga San Fernando, Camarines Sur. Aki ni Mamerto R. Visaya, asin Editha S. Umbao. Ikaduwang tawag, John Patrick Seya Sandagon, 33 anyos, soltero, taga Concepcion Grande, Naga City. Aki ni Salvador Sandagon, asin Merly G. Seya. Buot magagom kian Jaylin J. Belibor, 35 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Lauro C. Belibor Jr., asin Judith R. Joson. Kung sisay man po an may naaraman na makakaulang sa pagresibinindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satungkura paroko o magyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang, yao na kita sa ika-27 na Domingo nin ordinaryong panahon. An satong tema, pagkamaimbod. Ngunyan na Domingo, ipinapahayag sa tuya kan liturhiya ang dakulang importansya kan pagkasaro sa grasya nin mahal na Diyos. Sa tuya ining ipamibi sa selebrasyon kan liturhiya, ipamibi niya to orog na itong mga nag-ako kan grasya nin matrimonyo. An mamamayo po kan satuyang Santa Misa, iyo po an satuyang resident priest, si Reverendo Padre Danilo Isaac Tuason, asin an sa iyang pag-iribang padi. Matindog po ang gabos sa pagpoon kan Santa Misa. Ang sakuyang puso na mausin mo, kagurang na Heso Kristo, inuumawan simong kagayonan, inuumawan simong ngaran, inuumawan simong kagayonan, inuumawan simong ngaran. Sa ngaran kan Ama, sa kan Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo, ang kaguranan ta, pagkamot kan Diyos, asin ni pagkasamaro kan Espiritu Santo, mapa sa inyo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akon tan sa magasalan, tangamang kanin kita magdulot mga banal misteryo. Gabos kita mga G, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa giba, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos na Angeles Asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Mahirap managod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatuwadan sa mga salan, darong kita sa buhay na rin nga sagkaran.
Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga Katulinungan sa mga taong marahayan goon. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kang dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos na langit nun, Diyos amang makakanghan. Kagurang nan aking tuktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, Agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urong kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami kita, idukon payo. Diyos na makakamhan, sagkod paman, na sa dakula mong karahayan, na labi pa sa merito, asin kamautan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa mo ang sa imong pagkaherap, tanganing patawadon mo ang natatakutan kang konsensya, asin itao mo ang day mahagan ni pamiibi, uli ka si Kristo, kagwaran niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubay sa naghahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Ang Diyos nakagurangnan nagsabi, bakong angay na ang lalaki daing kaiba, tatawan ko siya nin maninigong katabang. Hali sa daga, ginibo nin Diyos nakagurangnan, ang gabos na hayop sa lantad, asinan gabos na gamgam sa langit. Ini ipinahiling sa lalaki,
asin pinatawan nin ngaran an lambang saro. An gabos na hayop sarong, gabos na gamgam sa langit, gabos na hayop sa lantad, nginaranan lambang saro. Alagad, dai nakakua nin katabang na siring sa iya. Kaya ang lalaki pinaturog nin Diyos na kagurangnan, kinuahan nin sarong gusok, asin ini pinatos nin laman. Ginibo nin Diyos na kagurangnan, na ining gusok na kinua sa lalaki, magin babae, asin ipinahiling sa lalaki. Ang lalaki nagsabi, ini tuklang nin sakong tuklang, laman nin sakong laman, babae an ngaran sa iya, huli tagikan sa lalaki. Ini ang dahilan kunta daw tabinabayaan kan lalaki an sa iyang ama asin ina, asin minasaro sa iyang agom na babae, asin sindang duwa nagiging sarong hawak. Tataramon kan kagurangnan, salamat sa Diyos. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin satong buhay. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin satong buhay. Maugma an mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin naglalakaw sa iyang dalan, sa gibo nin sa imong mga kamot, ika makakamhan, mapapasaimo, kaugmahan, asin kauswagan. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin satong buhay. An sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog nin sa imong harong, an sa imong mga aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanganin oliva. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin satong buhay. Totoong paladan siring kaiyan, an may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan kanin kagurangnan, hali sa sayon, sa gabos naldaw nin sa imong buhay. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin sa tong buhay. Mahihiling mo an mga aki nin mga aki mo, sa maugmang Jerusalem, sa Jerusalem katuninongan. Bendisyonan kita nin kagurangnan, sa gabos naldaw nin sa tong buhay. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Si Jesus na ginibong haro hababa sa mga angheles, nahihiling niya to na kinoronahan nin kamurawayan, asin kaumawan. Huli ta nagtios nin kagadanan, huli sa grasya nin Diyos, tinios niya ang kagadanan para sa kaligtasan nin gabos. Para sa Diyos asin huli sa Diyos ang gabos. Buot niya naan kadaklan kan sa iyang mga aki, madara sa kamurawayan. Kaya maninigo na pakabanalon niya, huli sa pagtios, ang leader na madara sa inda sa kaligtasan. Huli taan, nagpapabanal asin ang mga pinapabanal, sindagabos saro sana ang ginikanan. Kaya dai ikasupog na sinda apodon na mga tugang. Tataramon kan kagurangnan, salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia,
kaguranan mapa sa indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang mga Fariseyos nagtaram asin nagapot sa pagtukso kay Jesus. Tugot daw sa lalaki na isubol ang siyang agom. Si Jesus nagsimbag, ano ang pinagbuot sa indo ni Moises? Nagsirimbag sinda. Si Moises nagtugot na isubol ang babae, tawan ng kasuratan sa diborsyo. Si Jesus nagsabi sa inda, huli sa katagasan nin sa inyong puso, nagtugot si Moises, alagad sa kapinuunan, bakong siring kaiyan. Lalaki asin babae, linalang ni Diyos, ang tao, kay babayaan kang lalaki ang siyang ama asin ina, asin makikisumaro sa iyong agom na babae. Sindang duwa, magiging saro, kay bakong duwa, kundi saro sana. Kunsiring, ang pinagsaro ng Diyos, te pagsuay ng tao, kay yaon na sinda sa harong, kanyaon na sinda sarong, ang mga disipulos nagapot giraray dapit sa bagay ini. Sinimbag sinda ni Jesus, nakikisambay ang lalaking minasubol sa sadiring agom, asin minasaro sa agom nin iba. Siriman, nakikisambay ang babae na minasway sa sadiring agom, asin minapaagom sa iba. Maray na barata kan sa taong kaguranan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ngunyan ng mga panahon, ang nagluluwas na ordinaryo na, ang diborsyo, ang pagsurhayan, ka mga mag-aragom, siriman, pag-aagom, ikadwa, bambira na ngunyan, ang nagsisilibrar, kan mga golden wedding anniversary, silver wedding anniversary. Rug kayan sa ibang nasyon. Sa bilin na kinaban. Sa ngunyan, kan sa tong ginagalangan na Arsobispo, kadto si Archbishop Legazpi, nagpagibong survey sa mga parokya, kadikit na sana nagpapakarasal sa simbahan. Dakol na ang nagpapakasal sa sibil, ang iba nga ni naglilibin na sana. O kaya, sa bilo na kinaban, ang sato na sanang nasyon, sagod ang Vatican, ang mayo nin divorce law. Sagod mo niyan, paladan kita, illegal pa ang pagdidiborsyo, di nga ni nagtutugot ng diborsyo. No? Siniyan, ang diborsyo, pagsurayin ka mga mag-aragom, kan panahon ni Kristo, saro kan controversial man na bagay. No? Okay, ang ebanghelyo nga niyan, si mga eskriba, mga Fariseo, gusto naman pagtuksoon si Jesus, gusto naman makako ang sala sa iya, diferent sa iya, nga ni gustindang ikasumbong laban sa iya. Yan, tigapot siya, tukot tao sa lalaki ni sobrang siyang agom. O kampanon nga ni, ang mga Israelita, kampanon ni Moises, pero ang 1,000 taon bago na mudag si Kristo, nagtugot ng diborsyo. Okay, ayan, sasabi ka mga eskriba Pariseo, si Moises kaya nagtugot ng diborsyo. Ano masabi mo? Kayan, yung managad sa libro kan Deuteronomio sa daan atipan, si Moises nagtugot ng diborsyo, alagad ano simbag ni Kristo. Sa katagasan nga kan sa inyong puso, nagtugot si Moises, alagad sa kapinunan, bakong siring kayan. As in pigbasihan ni Kristo, na kasalan nga ni ang pagdidiborsyo, o pag-aagom ikadwa, ang libro kang Genesis, enot na libro ni Moises, enot na libro sa daan atipan. Sabi niya, digdiyo, dinalang kan Diyos ang tao, lalaki, asin babae. Ang tao, asin lalaki,
Ang tao, kay babayaan kang lalaki, ang sing ama, sin ina, asin makikisa sa agom na babae. Sindang duwa magiging saro, kay bakong duwa, kundi saro sana. Yan pala. Ang plano kan Diyos sa tao, ang Diyos naglalang sa tao, lalaki sin babae. Asin, sa mga lalaki, magiging kompleto ang sinang buhay kung sa pag-aagom ninda. Sili mga babae nag-aagom, mga kompleto sa sinang buhay. Kung mag-aagom, alagad, sabi man ni Kristo sa ibang parte kang ebanghelyo, bako man para sa gabos iyan. Agaman, ibang tema naman iyan. O kaya, araw kayong pagbuot kan Diyos. Pinabanal pala ni Kristo ang pag-inaguman. Ginibunganing sakramento ni Kristo ang pag-inaguman. But sabihon, ang Diyos nagbuot na magsaron ang mag-agom, ikadwa, magdanay sinda sa indang pag-inaguman. Kung kaya, winarasan, nagtatangro ang Diyos kan sa iyang grasya sa pag-inaguman. Tangani niyaon ang binisyon kan Diyos, yaon ang pag-antabay kan Diyos, yaon pagtabang kan Diyos sa mag-agom. Yan ang sakramento kang matrimonyo. Ang rason kung dahil nagtutugot ng diborsyo, sabi nga ni Kristo, nag-aagom, ang nagsusuway sa agom, asin nag-ang ikadua, nagsasambay. Yan. Ang kapitong tugong kan Diyos. Ay kanom na tugong kan Diyos. Ang pagsasambay, adultery. Adultery, pag-agom, ikadua. Bako lang, ang rason kayang praktikal. Ano sa mga aki, nararaot ang kamutakan kang aki, nagukulang ang buhay kan aki, o mga aki o kayan magpon na sinda sararit pa, kaya po na maray pangataman kan sa indang mga magurang, o kaya na mamasdan sa mga Western countries, o sa mga may diborsyo, sa mga mag-aragom, nagsusuruhayan, nagsasakit ang mga aki. Kaya dumandaan sa Amerika, ang rason kung kadakol, juvenile delinquents, mga jóvenes na imbilto sa krimen, mga diborsyado ang sa inda mga magurang, na kulangan sinda kang pangataman, kan sinang mamagurang. Ang mga aki kay po na maray, mamatean, ang init kang pagkamot kan sa indang magurang. Sabi nga ni ka mga child psychologists, hug your children 7 times a day. Kaya po ang presensya, kaya po mamatay nilang init kang pagkamot kan sa indang mga magurang. Nakararo ka yan, pinakaorog na rason kung nagtutugon si Kristo. Magkaminutan kang mag-agom o magdanay kang mag-agom, sagod ka mo na mabuhay, tayo magsuruhayan. Tayan ang pagbuot kan Diyos. Ang Diyos ang may plano sa tao. Asin ang kisipang kan Diyos, totoo, ibang maray sa kisipan kan tao. Ang pagi kan Diyos, ibang maray sa pagi kan tao. Alagad ang kaisipang kan Diyos, ang pagi kan Diyos, pirming tama, pirming sa kakarahay kang katauhan. Yan ang rason kung o dahil nagtutugot ang simbahan, sagot niyang consistent ang simbahan, dahil nagtutugot ang simbahan, pagsurayan ka mga mag-aragom, o kayan, pag-agom ikadwa, ka mga diborsyado. O kaya, agaman, pinapurup-hurup sa tuyak nga niyan. Ano sa indong mga mag-aragom? Kadwa sa mga nag-iisip mag-aragom. Ito lang bagay na maguno kita
na mensahe sa Domingong Iniyo, ang tugdo sa tuya sa pag-inaraguman. Enot, ang pag-aagom, bakong gayo na makakua, sinobya, o sinobyo ang kagayunan siguro, kan nobya niya, ang nobya, nag-aagom bako makigwa ng security sa iyang pagkabuhay. No? O ang pag-agom, bakong base sa physical attraction. O kundi pemin dapat ang pag-aguman base sa pagkamuot. Asin ano ang pagkamuot? Anong tanda na ika namumuot sa imong nobyo, sa nobya mo, sa imong namumuotan? Total self-giving. Ika tunay namumuot kon sa imong namumuotan kon ang kaisipan mo. Ano ang maitatao ko, ano magigibo ko, nganing mapaugma kon sa kong namumuotan, nganing mapakaray ko ang kamutakan sa kong namumuotan. Siyang baga na hiling sa indong mga magurang. No? Ang sinong pagkabuhay, bako ng gayong pag-asikaso sa nakan kagusto nindo, karayan nindo. Numero 1 na sa indong pagkabuhay, ang sinong pamilya, ang sinong mga aki. No? Ano magigibo ko para sa kuyang pamilya, ano maitatao ko sa kuyang mga namutan, mga aki, sa kong agom. Kung kaya yan, naglalapigot ka mo, nagtatrabaho ka mo, nagibo ka mo kan gabos, nagsakripisyo, tanganing mapagmanindo, mapakarindo ka mo takang kan sidong agom. Sinihan ang pag-inaguman, ang pagkaminuotan, dapat magdanay. Pero kayang kung nyaon na di pagkakaintindihan o nyaon na ang kadipisilan, kagabatan sa pag-agom, mapadanay nindo sa inyong pag-inaguman, ang sa inyong pagkaminuotan, tayan ang magbubugkos nga sa indo, yan magpapagian sa indo, yan makakadaog kung ano man ang kagabatan, makasakitan sa pag-agom. O siriman sa pag-aguman, dapat nyaon ang elemento kang pagpatinwad-tawadan. Dapat nyaon sa mag-agom ang kapasidad, magsabi, I'm sorry. Patawadon mo ako. Tayan, labang saro sa tuwit nga ni para kasala. Siring man, di man mawara sa mag-agom ang elemento ning pagpapatawad. Kadakol katugdan kayan si Kristo, pagpapatawad. O di kita tatao magpatawad sa tuyang kapwa, di man da kita papatawad ng gustong Ama sa langit. Ikaduha na konsiderasyon sa pag-inaguman, mayong perfectong, there is no perfect marriage because there is no perfect husband, there is no perfect wife. Kanaturalan, di nagkaintindihan, kanaturalan, mag-iwal nga ni mag-agom. Kung kaya, importanteng maray ang elemento kan communication. Igod ang ginibong survey sa mga mag-aragom. Ano yung mga importante na elemento sa pagkaigwaning happy marriage, enduring marriage. Number 1, communication, good communication. Yan, ang kaipuhan, pinag-ulayan, kan mag-agom, ang gapos na bagay. O kayang kung nakikigwa na ning diferensya, nakikigwa ning mga problema, nakikigwa ning mga kadipisilan, kaulangan tayo magdaan sa inyong pagkamuot. Kung dahil na ninakaya, nindang duha, pag-ulayan, magpatabang. O kaya sa iba, kaya nga igwa mga ninong-ninang, sa may mga magurang pa, yan, magpatabang sa mga magurang. Tangan mapadanin daan sa inyong pagkaminuotan. Asin katulo, o kayan, makonsidera ka mga mag-aragom, sa mga aragom. Ang marriage is a triangle. Pagkaminuotan kang lalaki, kang babae, sagod kang Diyos. Mawara sa mana Diyos, sa sarong o sa pag-inaguman. Taiyan nga ni ang magbubukos o kayan sa inda. Iyan magtatabang sa inda, magpapagian sa mga kagabatan inda, magre-resolver
ka mga problema sinda, mga kasakitan, kagabatan. May kasabihan kita, the family that prays together stays together. Kung ang Diyos, ang sentro ka mag-agom, kung ang Diyos, niyaon sa pamilya, niyaon sa arong, mayong kagabatan na dahil matatawan ng kagianan, may ining problema na di masusulunan kan Diyos. Sa Diyos, mayo ning imposible. Kaya nangulugan palan sa mag-agom, dapat di mawaraan pagpapamikbi ninda. O kayan, family prayer. Bakusan ng pagpamikbi, kanabang saro, personal, kundi nagpapamikbi ang bilog na pamilya sa lokang harong, sa pagsisimba na tang Santa Misa, most perfect act of prayer, the most solemn act of worship to God. Kung dahil kita nakukulang sa Diyos, dahil man makulang ang Diyos sa tuya. Kung dahil kita magpabay sa Diyos, dahil man kita papabayang kan Diyos. Kaya pangadyo ita ang mga mag-aragom, pangadyo ita ang mga ma-aragom, atong kusan lugod ninda, ang katugdoan kan Diyos, ang plano kan Diyos, ang pagbuot kan Diyos sa inda. Iglalang kan Diyos ang tao lalaki sa babae. Sinhuli ka ini, babayaan kang lalaki, babayaan kang babae sa inang ama, ina, mani magkisumar sindang dawa. Sinang pinagsaro kan Diyos, day pagsahuyang kan tao. Tindog na kita, sa pag-awit ka nagtutubod ako. Nagtutubod ako sa Diyos ang makakamhan, kaglalang kanlangit asin daga, asin kay si Kristo aking bugtong niya kagurananta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namon dag kay Birhen Maria, pinasakitan kang panon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa magadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat halis magadan, siminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos ang mamakamhan, halik duman mabalik sa paukom sa mga buhay sa mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinaban ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkawaliwat naman, sa buhay na rin sa koran. Amen. Pano ng pagsarig, madulo kita sa Ama na namumuot sa gabos niyang aki, sa pagpahayag ang sa tema kagadan, ang sa tong simbag, kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, padagos na bantayan ang tunay na dignidad nin matrimonyo, asin tabangan ang mga mag-aragom na magdanay na sararo sa banal lindang pangapodan. Mamiibi kita sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang gabos na mag-aragom, magmangno sa pangangaipo nin lambang saro, asin magdanay na maugma sa saindang pag-iribahan, mamiibi kita sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga namugtak sa masakit na pag-iribahan bilang mag-agom, mag-ako kan grasya na magpadagos sa pagsabuhay kan saindang pinanugaan, mamiibi kita sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga nagsasakit, asin naghehelang, makamati nin pagkamuot, asin makakuanin tabang sa saindang komunidad, mamiibi kita sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga nagadan, mataawanin erokan sa kadeanin Diyos, sagkod paman, mamiibi kita sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Amang makakamhan, tinatawan mo kami kang matrimonyo bilang tanda kan si mapagkamuot. Tabang kami mabuhay na may pag-uruyon sa lambang saro. Uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
sa kuyang buhay, sagod pa man. Kaugmahan sa kuyang puso, asing kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko, sinsilang atang, magkanigo ako ng Diyos ang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan si mga tugon, asin huli ka mga balang misteryo na sa mga sinisilibrar, susog sa katungdan in tamang paglingkod, magkanigong utoba ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, uli ki Kristo sa mong kaguranan. Amen. An kaguranan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, taas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa Diyos sa tuyang kaguranan. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kaguranan, banan na Ama Diyos na makakamanading sa koran. Tan mga aki, narayong isiniblag kang krimen ning kasalan. Binot mong tiripunon giraray sa imo, uli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tangan ang banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad para sa kamawan kan manalain mong kadunungan, mamibida ni simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kikiriba ka mga koron ni mga angeles, nag-umaw kami sa imo, magmang nagpapahayag ning pagtubod. Banal, banal, banal ang kagurangan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo. Kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan ang binahigit sa ngalan kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. kaguranan kanagad-an banal, murabod ning gabos na kabanalan, kay maatang namimibi kami. Pabanala, kanambon kan sa Espiritu, tanganin para sa maging hawak at sinugo, kan sa mga kaguranan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niya buot, pinasaliban sagod sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat, binak ini. Asin itinawas mo disipulos na ang sabi, mag-ako ka mo gabos asin makakan ka ini. Tanan si kuyang hawak na idudulot para sa indo. Sili man pagkapamanggi, pagkunyaman ng kalis in garari pagpasalamat sa imo, tinawas mo disipulos na ang sabi, mag-ako ka maggabos sin mag-inom ka ini, tening kalis kan sa kuyan dugo, kan bago asin dahil na natipan, napapabuloson para sa inyo sin para sa dakol, sa pagpatawad ka makasalan. Ini pagyubunindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo ning pagtubod. Sa lambang pagkakami kay tinapay, asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo sa God na ikamagdato. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabaliwat. Nagdudulot sa iyong kaguranan kan tinapoy ng buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami napapakinabang kan hawak asin ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tangani malubos mo siya sa pagkamot. Kaibangan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tangani kay Bani Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaidtupa ng kapagayagaya sa imo. Magkanigo maging kahiras kang buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos nga makakamhan, sa pagkasarok ang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarwayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sa tong awiton, ang matataramon, itinoggon sa to, kan sa tong kaguranan. Amanyaon na yaon sa langit, abanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa huyangon niya. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasaklan, siring na pinapatay
sala sa nguya. Asin are kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Orasan sa daw niya mo an katininungan, tanganin kami natabangan kan si mapagkaherap, maging danitaning kasakasalan, asi maligtas sa gabos na kapalisawan, mantang kami nagalat, kan magmangpaglaom asing pagdatong, kan si mapaliligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kadean, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kaguranan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katininungan iwinawalad ko sa indo. Ang sa kong katininungan itinato ko sa indo. Hare pagingas, mga kasalan, kung yung pagtubod kan si mga simbahan, asi may pagkanigua, nasa mapatuninong asi magkabaranyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubay sa naghade sa kapanonan ka mga panahon. Amen. Ang katininungan isto ang kaguranan, danin mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati ni kita kantanda ni katininungan sa nagabos. Kasalan ni kinapan, Kordero ng Diyos, nawi kami. Uya an Kordero kan Diyos, uya, para ka makasalang kang kinakban, palada na may napods mamagi kay ni Kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog ang gabos. Mamibi kita. Idok ang payo. Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimahaan, asin mabasog kama sakramentong inako. Sagod na kami maging siring sa samong pinapakinabangan. Uli ki Kristo sa mong kaguranan. Amen. Malod po ang gabos para sa Oratio Imperata. Amang merakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa mga pangangaipo. Inagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kang COVID-19 naglalakop mo niyan asin nagdadaraning kagadanan. Inagad mi sa imo ngunyan, nalinya kami ni may pagkamuot, asin huli kan sa imo nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. May balik ang samang paglaom asin mapakusog ang samang pagtubod. Pinapamibig niya mo, nagyan mo ang mga taong naghingawa sa paghanap ng bulong, asin sa pag-adal kang paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami huli kang mabakunang na pagkanig mahimo, huli kasi mo mapag-antabay ng mga kamot. Binisini ang sa mga paghingawa na gamiton ini mga bakuna tangan mapundo ang pandemya sa mga nasyon. Pinapamibig niya mo ang Espiritu Salud tangani na sindaman makatabang nin may managong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warason sa inda ang karayan sa isip asin sawak. Kusog sa pagdusay kansa ng sadiri asin kalitasan tumang sa kailangan. Pinapamibig ni man tinamanakan helang sindaman lugod mamayan tulos. Ligtasan ito mga nangataman sa inda. Orasan sa managadan ang kipingiloan na rin sa koran. Ito ang sa biyaya na maghingawa para sa karahayang kang gabos sino sa mga nangiipo. Lugod ang sa mga pagmangno asin pagmakulog sa nabang saro. Magawa sa mga niya ng panuning kasakitan asin magdara sa mas pagbabagong buhay asin kabanalan. Ninagad mi huli ka si Kristong kaguranan niya mo si mang aki na kay bamong nabuboy sa naghade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan kang mga panahon. Amen. Ubanan na nago ni Jesus, Kay Raki kami, San Jose, mabino esposa ni Maria, ipamaibi mo kami, Nuestra Señor de Peña Francia. ipamaibi mo kami, At tindog po ang gabos, ang kaguranan mapasaindo asin sa imong Espiritu, sa intersyon sa tuwid ni Beren Maria, Nuestra Señor de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos kakamhan, ang Ama, asin ang Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa magdani kita sa katininungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Kanya to ang kaguranan. Resuene vibrante el himno de amor, que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Bicol, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra reunión. Patrona del Bicol, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra reunión. Viva la Virgen! Viva! Kanya to sa ina. Ang Diyos Marina daw po sa gabos.